dárúkọ yín. Orúkọ mi ni Adájà. Ṣé ìsọ̀n tó gba adébáyé ní àṣálẹ̀ fún wa. Ní láti wá gbogbo bíbí tí àwọn èèyàn ti dúró pé kó jáde láti ọ̀dọ̀ ẹni láti wá. Ok, so kí lè òbí ká máa expect láti ní láti wá. Kí àwọn èèyàn kó tọ̀nà tí kúrẹ́ bá ti jáde sí September 27 ní gbogbo sinimá kó má wà ọdún. Kò tó wá ní wíṣì sí fún nítorí ọlá báyìí. Ok, so kí ni káfíńsì sì máa ẹ̀fẹ́ látọ̀dọ̀ tí yín fúnra yín. Ọ̀rẹ́ tẹ́ ṣe gan. Vai, vamos.